Qhov no thiaj qhia tau meej pem tias nyob rau ntawm peb teb chaws kuv qhov conclusion ob yam xwb. Ib, ces yog peb Hmoob no tseem ruam heev, peb lub siab lub ntsws no tsis tau tawg txaus, es peb tsis to taub txog qhov hais tias vim li cas Nplog pheej rub peb mus nrog rau Nplog, es tua Nyab Laj los kom Hmoob tua xwb, tua Fab Kis los kom Hmoob tua xwb, es tua Amelikas los lawv tog tod los kom Hmoob tua xwb. Yog vim li cas? Ib, cov Nplog no xav txib peb thiab xav siv peb, lawv yeej tsis nyiam peb ces lawv txhob xwm ua, tab sis thaum tau noj lawv yeej tsis pub rau Hmoob noj. Ua tib zoo xyuas peb thaj tsam taug los mus rau thaj tsam no, keeb kwm qhia tseg hais tias ua ntej qhov ntawd thaum Vaj Pov lawv tig los ua teb chaws xyoo 1960 ntawd, cov txiv plig Fab Kis sau tau ntau phau ntawv twm hais tias Hmoob txhaum los Hmoob tsis txhaum, Hmoob txhaum los Hmoob txhaum rau Nplog, Hmoob tsis txhaum rau Nplog los Hmoob yeej txhaum rau Nplog. Lub sij hawm ntawd Hmoob tsis ua plaub rau Nplog los Nplog yeej ua plaub rau Hmoob. Mas Hmoob caij nees mus txog Nplog lub zos xwb mas Hmoob tsuas tau hle kaus mom taug taw mus sab tid lawm mas dhau zos lawm mas lawv caij tau nees. Nplog saib Hmoob zoo nkaus li cov tsiaj. Kev sib ntaus sib tua los Nplog yeej ntxub ntxub Hmoob los yeej muaj kev sib ntaus sib tua. Yog li no, thaum ntawd yog lub sij hawm ntawd lawm. Poob los rau tom qab no, lub sij hawm thaum Amelikas no tuaj rau teb chaws Nplog xyoo 1959 mus txog rau 75, lawv cov nom tswv Nplog dawb laj thab npas no yeej tsis muab nyiaj rau Vaj Pov lawv tuaj mus tsim kho peb Phaj Xoom nyob rau pem peb thiab ntau ntau qhov chaw los ti nkaus rau qaum tuam ceeb Vias Cas. Lawv yeej muaj npas riam, lwm teb chaws yeej muab nyiaj txiag rau lawv, lawv yeej muaj lawv nyiaj txiag. Tsev kawm ntawv lawv yeej tsis tsim rau pem. Nplog nyob qhov twg lawv tsuas tsim rau qhov ntawd xwb. Thaum zoo li no Amelikas pom tau lawm hais tias ua li no ces Nplog no tsis pab cov Hmoob. Amelikas no thiaj li xa luam cov nyiaj Nplog xa ncaj qha rau Vaj Pov lawm kom Vaj Pov lawv tsim tsev kawm ntawv rau Hmoob. Lub sij hawm ntawd tag nrho Phaj Xoom thiab ntau ntau tsav ntau yam, peb cov xib fwb qhia ntawv rau me nyuam Hmoob yog Vaj Pov lawv tuaj ua cov tsev kawm ntawv, Vaj Pov lawv yog cov them nyiaj rau txog ntua puag xyoo 1975. Thiaj paub meej pem lawm tias lub sij hawm ntawd cov Nplog dawb Nplog liab xav siv Hmoob los lawv yeej tsis xav pab kom Hmoob no txawj, lawv xav kom Hmoob ruam tas li tas li xwb. Tom qab 75 los mus txog rau niaj hnub nim no los cov Hmoob nyob rau sab tod yeej pab pab Nplog kawg los niaj hnub nim no Nplog tau nyiaj txiag lab lab, billion billion nyiaj Amelikas xwb los cov Nplog liab rau khau khiab tam sim no yeej tsis muab nyiaj txiag coj mus tsim kho thaj tsam thaum ub Vaj Pov lawv kav yav qaum teb ntawm peb Hmoob teb chaws. Yog vim li cas Nplog ho tsis kam tsim kho? Yeej vim Nplog yeej paub tau meej meej lawm hais tias ntshe Hmoob lub siab lub ntsws yeej yuav tsis lwj rau Nplog. Yog li ntawd tau nyiaj tau txiaj ces Nplog kho txij Vias Cas luam phab npas me ntsis ces Nplog coj mus rau yav qab teb lawm. Niaj hnub nim no nyob rau peb teb chaws Nplog yeej tsis tuaj kav, Nplog yeej tsis tuaj xyuas. Saud muaj ntuj hauv muaj av, 1984 txog, 1980 txog ntua 1984 peb nyob rau Moos Mauj, yeej tsis pom ib tug nom tswv Nplog es tuaj pem Moos Nyab tuaj ob peb hnub tuaj txog, tsis muaj ib tug kiag. Muaj ib xyoos yog thaj tsam 1983, cov Moos Ntxoov Nab Xyooj no nyob rau pem Moos Nyab thiaj tuaj txog ib zaug xwb. Lub sij hawm lawv tuaj ntawd mas lawv tuaj thaj tsam li 60 tus tub rog, 58 tus yog cov Nplog, ob tug yog Ntxoov Nab no cov dab laug cov tub. Thaum lawv tuaj txog rau puag pem Naj Xum xwb ces cov Nplog no nyob nyob pawv ib tug nyob nyob pawv ib tug, lawv tuaj poob rau tim Naj Cas Naj Leem tuaj xeem Paj Yeeb lawv ntawd tsis tau txog nrab ke ces cov Nplog khiav rov qab tag lawm, Nplog tuaj tsis tau. Yog li ntawd peb teb chaws ntawd Nplog yeej tsis tuaj xyuas, Hmoob kav Hmoob thiab Hmoob ua phem rau Hmoob thiab Hmoob kav Hmoob xwb. Yog Ntxoov Nab tuaj ib nyuag lwm rov qab lawm. Yog yuav muab xyuas tiag txij puag xyoo 1975 txog ntua rau 85, cov Nplog liab rau khau khiab nyob peb sab teb chaws ntawd lawv yeej tsis quav ntsej. Thaum zoo li no cia Hmoob nyob Hmoob, Hmoob tiv thaiv Hmoob, ua cov Hmoob ib txhia uas lawv ntxub cov caj fab heev ces mus nqa riam nqa phom tuaj caum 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 caum, nyiaj hawj lawv tawm tag, xaiv phiab lawv tawm tag, ces lawv cia li rov qab mus nyob xwb. Nplog yeej tsis muaj ib qho av rau lawv, Nplog yeej tsis muaj ib lub tsheb rau lawv, Nplog yeej tsis muaj ib qho dab tsi. Qhov xyoob qhov ntoo qhov nyiaj qhov kub nyob thaj tsam uas Hmoob nyob tau lawm ntau xyoo Nplog muab muag rau Nyab Laj tag vim thaj tsam ntawd ze Nyab Laj teb chaws. Cov Hmoob uas pab Nplog caum xaiv phiaj lawv tawm teb chaws tua Nyiaj Hawj lawv tuag yuav tag, yeej tsis tau ib rab kaw los mus kaw ib tug ntoo ua lawv lub tsev. Yog vim li no, yog vim li cas es Nplog pheej tsis tseg Hmoob li thiab? Tseem ceeb tshaj plaws ua tib zoo xyuas xyoo 1975 txog rau 78 es Nplog tuaj tua, Nyab Laj tuaj tua Mees Cab, Mees Oo thiab Phuv Npiab ntawd los yeej yog Nyab Laj tuaj xwb, Nplog yeej tsis tuaj, Nplog tuaj ua poov xwb. Yog vim li cas es tog Nplog liab los siv Hmoob, tog Nplog dawb no los siv Hmoob? Yog vim li cas Nplog pheej tsis tuaj tua es Nplog pheej cia Nyab Laj tuaj tua Hmoob? Nws yeej poob rau qhov hais tias, ib, kuv muab xyuas lawm peb Hmoob no yeej lub siab lub ntsws tsis tau rau thim xav loj loj, es peb yeej tsis paub hais tias luag siv peb es txog thaum kawg no peb yuav tau dab tsi. Qhov ob, peb lub ruam ruam peb tsis paub dab tsi tiag tiag, luag dag zoj hais tias koj nrog peb ua li no, thaum twg yeej ces peb muab governor puas peb muab coob mees rau koj. Ces yus nrog luag ua yeej ces luag muab rau yus ua xyoo puav xwb ces luag tsis ntseeg yus ces yus muab rau Nplog lawm. Ces tam sim no thaj tsam ntawd txawm muaj qhov nyiaj qhov kub npaum li cas los lawv muab muag rau Australia, muab muag rau Suav, lawv muab muag rau Nyab Laj. Thaj tsam qhov twg xyoob ntoo es tseem yog Hmoob no ib txwm nyob los lawv muab muag rau Nyab Laj tuaj thauj tas lawm du lug. Yog vim li cas lawv tsis kam tsim kho thaj tsam Hmoob nyob xwb es lawv tseem ho muab qhov xyoob qhov ntoo qhov dej qhov taw no muag tag rau lwm teb chaws? Vim ntawd yeej tsis yog Nplog teb chaws tiag tiag. Thaj tsam ntawd Nplog yeej tsis xav tuaj nyob tiag tiag. Thaum nyob hoom mus kom Nplog tuaj Vees Cas tuaj nyob, Nplog yeej tsis nyob. Nplog tsuas tso tus puav thab ham tuaj nyob es tuaj tua Hmoob tsim txom Hmoob kom Hmoob txhob loj tau xwb. Yog li ntawd vim li cas peb twb paub li ntawd lawm peb tsis tig ua teb chaws Hmoob? Vim Hmoob txoj kev ruam, vim Hmoob txoj kev luag hais me me Hmoob ntseeg ntau ntau, vim Hmoob txoj kev tsis thim xav ras hais tias yog vim li cas cov Nplog no thaum yuav sib tua pheej tuaj ntxias Hmoob rov qab tua Hmoob. Yog Hmoob rov qab tua Hmoob, lawv tog Hmoob liab no tsis yeej lawm ces mus coj Nyab Laj tuaj tua, coj Nyab Laj tuaj tua Amelikas tua heev tsis yeej lawm ces mus coj Russia tuaj, coj Suav tuaj. Thaum twg yog lawv tua lawv yeej lawm ces cov Hmoob nyob thaj tsam ntawd los tsis tau noj tau haus, lwm teb chaws tau noj tau haus. Kwv tij Hmoob sawv daws, kuv tham li ntawd xwb lub ntsiab lus. Hmoob muaj keeb kwm tuav thaj tsam ntawd ntau xyoo lawm. Txij puag tau ob peb puas xyoo los lawm Hmoob los poob thaj tsam ntawd yeej yog Hmoob tuav. Niaj hnub nim no los yeej tseem yog Hmoob tuav. Thaum twg li niaj hnub nim no muaj cov cob fab sawv los tua hnyav rau lub 11 hlis ntuj tim 15 2015 ntawm no, leej twg yog cov kav? Peb cov Hmoob nyob rau hauv yog cov kav. Tib lub sij hawm ntawd Nplog yeej tsis tuaj, lawv txwv Hmoob rov qab sib tua Hmoob, txog thaum kawg ces yeej ces Nplog no ua tus noj. Yog vim li cas Nplog muab qhov nyiaj qhov kub qhov xyoob qhov ntoo, qhov tooj qhov hlau no muag tag rau Nyab Laj thiab lwm teb chaws, Nplog yeej tsis xav tuaj kav, Nplog yeej tsis xav pub rau Hmoob noj. Pab Hmoob twg mus khawb ces Nplog hais kom lwm pab Hmoob no mus muab tua pov tseg los yog Nplog kom Nyab Laj tua pov tseg. Txog caij dhau nyoog peb Hmoob no sawv los hais tias no yog Hmoob teb chaws, tsis pub leej twg tuaj khawb, tsis pub leej twg txav tuaj ti. Kuv ntseeg yog peb hais tias ntawd yog Hmoob teb chaws, peb rov qab sawv sib ntaus sib tua, cov Nplog yeej tsis muaj cuab kav tuaj, tab sis cov Nplog yuav muaj Hmoob ob pab no roj rov qab los sib tua. Tab sis yog Hmoob thim xav thoob tsib to nrog, Hmoob txhob ua ob pab, Hmoob los ua ib pab lawm xwb, ces cov Nplog no yuav ua li cas? Cov Nplog yuav ua li keeb kwm qub yuav rov qab mus khaws Nyab Laj tuaj tua. Yog Nyab Laj tuaj tua tsis txaus ces yuav ua li cas? Nyob rau peb teb chaws thiab Nplog teb chaws, cov puab thawj no yog cov coob thib ob ces lawv kom puab thawj tuaj tua Hmoob. Yog li no peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws peb tsum to taub thim xav tau tob tob hais tias peb raug siv ntau zaus nyob rau peb lub teb chaws lawm, tab sis thaum tau noj peb tsis nrog luag tau noj, peb tseem raug siv dua rau niaj hnub nim no thiab. Paub tias cov cob fab no tua heev ces cov Nplog liab thiab cov Nplog dawb no ua heev heev niaj hnub nim no lawm thiab, tab sis lawv yeej tsis muaj cuab kav yuav ua tau dab tsi. Yog li ntawd zaum no txhob ua li zaum ub lawm, peb Hmoob sawv daws ua ib tug. Thaum peb Hmoob ua ib tug lawm, tog liab nrog tog liab los tua tog liab, tog dawb li peb no los tua tog liab, tog dawb ho tuaj los peb tua tog dawb, tiam sis kom peb Hmoob no lwm zaus yus yeej thiaj yog yus yeej, toj roob hauv pes thiaj yog yus li, toj roob hauv pes thiaj yog yus tug. Tsim tsim nyog peb pheej tso Nyab Laj tuaj kav peb, tsim tsim nyog cov Nplog liab no pheej mus caw Nyab Laj tuaj tua Hmoob. Yog hais tias cov Nplog liab thiab Nplog dawb no xav sib ntaus sib tua heev ces hnub twg Nyab Laj tuaj tua peb zos ib zaug ces peb mus tua Nplog liab thiab Nplog dawb cov tais tais caus tub tub nkeeg no zos ib zaug. Hnub no peb tuag 10 tus me nyuam lawm ces peb mus ua kom Nplog no tuag 10 tus me nyuam. Hnub no Nplog tuaj tua peb cov Hmoob Cab Fab tuag lawm 20 tus tub rog, peb nqis Vias Cas tua kom Nplog no tuag 40 tus tub rog xwb. Yog tsis ua li no mas tsis khwm kiag na kwv tij Hmoob. Qhuab ceeb hais li no xwb yog. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tag kis no kuv siv sij hawm tham txog tias yog vim li cas es cov Nplog liab los thaum lawv muaj chaw yuav siv ces lawv pheej siv Hmoob, es cov Nplog dawb uas pas yus thib nais los yus thib nab, thaum lawv muaj chaw siv los lawv pheej siv Hmoob. Tab sis thaum lawv Hmoob muaj chaw siv nyiaj thiab Hmoob muaj chaw xav vam meej mas lawv tsis siv, lawv tsis kam Hmoob ua. Puas yog? Li cov Nplog dawb ib txwm nyob rau peb teb chaws lawv xav kom Vaj Pov lawv thiab cov Hmoob nyob rau Phaj Xoom los mus rau ib nrab rau Phaj Hab thiab Phaj Neeg yav qaum teb tag nrho ntawd los Nplog yeej tsis kam muab nyiaj tuaj. Vaj Pov lawv mus thov Amelikas, Amelikas muab nyiaj tuaj rau peb Hmoob xyoo 61 txog 75 xwb. Kev nyob rau thaj tsam ntawd los Vaj Pov lawv yog cov nrau, choj Vaj Pov lawv yog cov tuam, niaj hnub nim no cov choj ntawd tseem yog Vaj Pov lawv cov. Tog Nplog liab rau khau khiab los kuj vam peb Hmoob nyob rau sab tod li yawg Faib Ntaj lawm, li yawg Lauj Foos lawm, txog thaum kawg los lawv nyob rau peb thaj tsam ntawd cov Nplog liab yeej tsis tsim kho tib yam nkaus. Tom qab 75 txog rau hnub no, peb cov Hmoob nrog cov Nplog liab rau khau khiab tog, Pepsi twb tsis tau haus, ib lub tshuaj Tylenol twb tsis tau nrog luag noj. Lawv twb tsis muaj ib lub tshuaj txhuam hniav pub rau lawv txhuam hniav es tsis tau paub tias tshuaj txhuam hniav no qab li cas. Yog vim li cas peb Hmoob no tsis thim xav tsis rav, es peb pheej yuav raug luag yuam ua qhev ua luab? Yeej yog tim peb, tsis yog tim Maj Suav. Yog yuav hais ces cov Nplog no lawv yeej outsmart Hmoob, los yog yuav hais ces lawv yeej ntse dua Hmoob. Peb Hmoob hnub no mus los yav tom ntej xyoo tshiab 2016 no tawm tuaj, peb yuav tsum ntse tshaj Nplog. Yog peb tso peb cov niam cov txiv sawv daws, tso cov tswv yim qub los diaj nrog cov Nplog xwb mas yeej mus tsis tau lawm. Pom tau meej meej tias Hmoob tus puav nrog cov Nplog no sib tham, uas nyob teb chaws Amelikas no Nplog muaj tsib rau phav kas mees thiab, Nplog yeej tsis sib haum li Hmoob thiab. Tab sis phav loj ntawm cov coob nrog Hmoob sib tham nyob rau Los Angeles, xeev California, lub 10 hli ntuj tim 12 ntawd, Nplog yuav kom Hmoob xub tua ua ntej, tua cov Nplog liab ua ntej, cov Nplog dawb mas tua tom qab. Ces Hmoob tua lawm lauj, lub 11 hli ntuj 15 ntawd Hmoob tua lawm, cov Nplog khib xuab ntawm no yeej tsis tua. Txham sim peb xwb. Yog li ntawd tua ces Hmoob dawb Hmoob liab, peb ua teb chaws Hmoob, cov Nplog no yeej tsis muaj cuab kav tuaj na. Lawv yeej hais tu tu tias yog Hmoob ua Hmoob teb chaws ces Nplog tua li ntag. Tab sis yog hais tias niaj hnub nim no Nplog twb tsis muaj cuab kav tua, qhov caw Hmoob dawb thiab Hmoob liab peb sib koom ua ke, ua teb chaws Hmoob kom thaum peb tseem tuag lawm los tuag, tab sis kom peb txog tau noj los peb tau noj thiab. Txhob yog li keeb kwm yav tag los lawm, tsov rog Vaj Pov tsov rog tom qab no es thaum tuag ces yus tuag, thaum yus tau noj ces yus tsis tau noj. Ncaws cov Nplog dawb tawm peb teb chaws, ncaws cov Nplog liab kom khiav mus Nyab Laj. Yog Nplog dawb tsis tsum tseg, cov Nplog liab thiab Nplog dawb no tseem caw Nyab Laj tuaj tua peb ces hais li no, lawv tua peb ib tug me nyuam tuag ces peb mus tua kom lawv 10 tug me nyuam tuag xwb. Tua Nplog cov, tsis yog tua Nyab Laj, rau qhov Nplog yog tus caw Nyab Laj tuaj ne puas yog? Yes. So lawv Nyab Laj tuaj tua yus ib tug txiv neej Hmoob tuag ces mus tua 10 tus txiv neej Nplog kom tuag xwb. Tsis li no ces tsis muaj chaw balance out na. Nej cov ho nyiam Nplog ho caum Nplog, hais li no hais tias caum Nplog tau npaum li no xyoo lawm es ib tais pas les tsis tau nrog luag noj, ib qho kub tsis tau nrog luag tuav ces nco ntsoov hais tias koj tsij los koom nrog Hmoob es txog thaum kawg phem thiab zoo los yog Hmoob es peb thiaj yuav cawm tau Hmoob. Mus koom nrog Nplog thaum twg nej tuag los kawg rov qab los rau Hmoob pam xwb. Ho yog hais tias nej tuag es muab qeej Nplog tshuab rau nej ces nej yuav tsis kam li. Txhob ruam ruam li cov laus thaum ub lawm na. Muaj xov xwm nthuav tawm rau peb es nthuav tawm txog peb teb chaws me ntsis yog, ok, ces Hmoob Cob Fab Federation State, lawv mus koom rau hauv lawv lub koom haum Ampo na. Es koom haum Ampo ces cov neeg feem tsawg tsis muaj teb chaws ces lawv sib koom ua ke. Lawv lub npe lawv tis hu ua Under Nation Representative, ces nyob rau hauv lawv muaj li 41 pab pej xeem uas tsis muaj teb chaws nyob rau hauv, ok, 41 pab. Ntau ntau pab ntawm lawv cov los mus sib koom ua ke twb muaj teb chaws lawm os. So 41 pab nyob rau hauv ces lawv muaj ntau ntau pab pej xeem. Ces yog yuav hais xwb ces UNPO no lawv thiaj li officially declare Hmoob av lawm. Ok, es cia kuv mus twm lawv tsab ntawv tawm nyob rau koom haum UNPO lub 12 hli ntuj 15 tau muaj pes tsawg hnub no, tau li 10 tawm 14, tau li 11 12 hnub no rau peb mloog me ntsis ces kuv mam li los mus kho teb chaws Hmoob, ok. Es mam li ho los xyuas seb zoo li cas. Nyob rau hauv koom haum UNPO lawv ua koom haum no ces ua rau cov neeg tsis tau muaj teb chaws es tsis muaj leej twg sawv cev rau no los mas yog. Ces muaj li 41 lub pab pej xeem, ces nyob rau hauv muaj ntau pab pej xeem lawm, muaj li pab Abkhazia, muaj ntau ntau pab, cov loj loj ces li lawv pab Balochistan, lawv muaj ntau ntau pab xws li Somalia, lawv muaj li Taiwan, Taiwan nyob hauv Tibet, ok. Lawv muaj ntau ntau pab pej xeem hauv 41 pab, ok. Ces nyob rau tsab ntawv lawv tso tawm, koom haum UNPO tso tawm lub 12 hli ntuj 15, 2015 no tias raws li muaj cov xov qhia nyob rau Khis Phij Xej Xais Xus Npos ntawm Hmoob teb chaws, uas yog Hmoob teb chaws ntawd ces Hmoob teb chaws yog sab hnub tuaj ces Nyab Laj teb, sab qaum teb ntawm Hmoob teb chaws ces yog no Suav, ces sab hnub tuaj hnub poob ntawm, sab hnub tuaj qab teb ntawm Hmoob teb chaws ces yog Phab Maj, ces teb chaws Thaib yog nyob rau sab west ntawm Hmoob teb chaws. Hmoob teb chaws yog Hmoob teb chaws, yeej vim Hmoob teb chaws no Hmoob muaj Hmoob kab li kev cai, Hmoob muaj Hmoob xa xa nas, Hmoob hais lus Hmoob txawv, Hmoob thiab Nplog tsis sib thooj, ces Hmoob teb chaws ces nyob li ntawd. Ib zaug ntxiv Hmoob teb chaws